All India Radio Kohima lo, avelau ai küthü thupshe lho pungu akilan süm küpüghü thani, asakithe yeskhana piani, atüghüshi aksülatsa akütoqo paghi pisini. Aghakhuye tokulu khighili lakhi shi COVID-19 küsüvi ghapezü doses crore akhe tsülva ipi. Aghakhu akha gholo kükhaghi Nagaland ghi ishi zakhemi loga huthulukeu tsala pini ani. Deputy Media Influencer Y Patton Vecho zakhemi khunoqo no duty lo akilono aküxü tsüvekeno gihukeu shilu ipi. Rajya Sabha MP KG Kenye no pikeno technology loga qolo thuku eno kuchou küxü laghi shiqhekulupu kutomo anike ipi. Itehiye asakithe qo küpasüghi pisini. Aghakhuye khighili kuloghi lakhi shi isina kutolo COVID ghapezü vaccination crore doses akhe tsülva ipi. Aye khana sasü kumja akeu COVID-19 ghishi püsa küsü ghaküsü alokhi tokulu shilu ani ipi. COVID-19 küsüvizü hitoi tsülukeu ye akhoto no ima küsü kümlami frontline workers vecho aikehe do 24/7 ngomono mulatsükeu vecho shilu ani ipi. Aghakhuye vaccination billion ikutova eno timi million akhe küthü lo küsüvi qhoi tsülva ipi. Aghakhuye shi zakhemi loga huthulukeu tsala ikilo ani. Ampe atsütsü lo ghilekhe mkula hilono atsala hipau pini acheni. Hiye zakhemi khunoqo no aghakhu ghenguno aküxü kutolo tsüvekeno akhoto no panongu qo gihukeu shi acheni. 19 lho 59 mpe lo atsala hipau lono CRPF Jammu and Kashmir Ladakh ghishi lono pana chighi no aghakhu sükusho ghenguno aküxü tsüve ipi. Nagaland Police qo ghi aghakhu akha gholo kükhaghi atsala hipau wovekeu lo zakhemi khunoqo no aghakhu sükusho ghenguno aküxü tsüvekeno gihu ani ipi. Atsala hipau lo Nagaland lo COVID lono thivekemi 14 so aghakhu lo COVID lono zakhemi kiptimi totimi COVID küsü lono 377 thivekemiqo kümsülukeu shighi axamunu akumoshou betsani ipi eno COVID-19 ghulokilo duty shi akilono thivekeqo kibolomi lo ghiga lakh 10 ghi tsani ipi. Aküpüghü lo atsa pe akelo Deputy Media Influencer Y Patton ye zakhemi kiptimi eno totimi khunoqo no duty shi akilono aküxü tsüvekeno gihu küzüke ipi. Paye zakhemi kiptimi totimi qo lo aküsü ghenguno lakha süveke dolo ito mlavekemi kümtsü lo akishe tsanike ipi. Eno COVID küsü lono thivekemi zakhemi lakh 10 ghi akupu tsani ipi. Patton ye yepeka eno state lo xükami kümtsü züqhu shi zakhemi lapha vecho ala jail lo state sükusho tsüvekeu lo akishe tsani. Pano highi pikeu no wovekeu kusho kumo lo narcotic checkpoint lo zakhemi qo vecho khujama khagho lono shuna akumo lono pucheghi keu ghiga crore 22.78 me lholukeu lo yepeka ye akiqheu lono akisheve panongu lo tsani ipi. Rajya Sabha MP KG Kenye no pikeno technology lapha qholo aküxü shiqhekulupu eno thuku shikulupu kupukuno khani ipi. Ajutho kukulo vecho World Forum 4.0 lukeu lo atsa pe akelo paye jukucho kümla kügütha kishimi qo kusüghi pikeu no yepeka loga eno private sector tingno alau xükami akha akümsü lakhi lono ito kükha no kümtsü ghenguno thuku süghi tsüma sake ipi. Paye sakiphemi qo ghutughi pikeu no digital kikije kikhi lono hipau ye kha shi akeu lo kuchou no alocho mlasü tsüpenike pitsü eno micro, small and medium loga kümtsü snake kha no aghakhu jukucho shitsülo ipi ani. Atsala kini World Forum 4.0 hoho ye ithi shevekemi, yepekimjemi, CEOs, managers, yepeka mlakiphe eno aqaho ishi kümtsü snake kha no mlakiphe jeli kitili Industrial Revolution Technology vecho shinkeu shinke lusulu ipi. Guwahati High Court Kohima Bench Judge Justice Songkup Chung Sertono ighina pikeu no atsa küküghami lawyers qo ye hukuthu lo qelu maye sakeu ghenguno ghi alokhi khükeu kümla sasü kushokeu shi acheni ipi. Legal Profession for Lawyers tsatosho phuktho hoho atsala küthü High Court Legal Services Committee eno High Court Bar Association Kohima Bench kümakha no lo akeu lo Sertono pikeu no atsa küküghami no panoqo kümla ichei mekeu kiqilo hekimi ye khokichile iloghi keu ye mikhekeu shi acheni ke ipi. Tishaghi pinamu pükapütsa no kumzho keu eno shikakulu lono mla acheni ipi. Guwahati High Court lo Additional Judge Justice Kakheto Semana apha lo külamiqo ghutu tsüghi pikeu no kümtsü no ayeza achipiu ikhilo no apha pesü akivi eno akiqheu lo pukutsü masa ke ipi. Paye apha lo akithe eno akughunu shi iloghi akeqo vilo amikucho kikhi eno ado kivi tsü no mla penge pitsü ipi. Phukutho lo atsa pito shitsükeu Laxmidhar Pangari, Senior Advocate Odisha eno Kolkata High Court vecho Mtsüqhei aghakhu yezabo Article 126 eno 127 dolo kütüqa keu pesü pitsü ipi. Senior Advocate Guwahati High Court Kohima Bench C.T. Jamir vecho aphau akhoaye jeliqo akeu pitsü ipi. Union Public Service Commission, UPSC ye kütami hamla no akeqo Scheduled Caste, Scheduled Tribes, Other Backward Classes eno akimqe shiye logaqo kinguno alau alhovimo keqo khakikhe kukuphu ghenguno kümsa no toll free number 01010481017 no timi hipaqo pilo commission thekuju jelilo sülpenike akuphu tsüani ipi. Küsabo number tsa akeu hiye atsala kipetsü hiyami shiake dolono küptsal nani. Kungu tsüvekeqo ashaye hipaqo commission thekuju moaye recruitment jelilo aje küsülo küpasü eno pekthil penike akuphu number hipau pesü tsüani ipi. All India Radio Kohima lono atsa kithe pitsüani. Nongu no atsa kithe hipau All India Radio Kohima YouTube channel loghi jilnani. HIV küsü aza vecho angalau kitixhe monikeu. Mishi akeu akhi küthü dolono HIV check ju shirumasa. Aza no ashaji ado achipilono check ju shiluveno küsüghü ado achipilono peithaluve aye angalau ye HIV kitixhe monani. HIV check ju ye mishi kau shi kipiviki state kümtsü lono kümsa no jutsü lunani. Asütsa hipau ye Nagaland State AIDS Control Society vecho pithitsüani. Planning and Coordination, Land Revenue and Parliamentary Affairs Kilonser Neiba Kronu no pikeu no, aghili jeli pesü ülthü küxü shi atsa shiluvekeu lo tokulu jeli eno aye khalo aghili mqo ye kümtsü no gihu ikhilu acheni ipi. Pfutsero Town Sports Association vecho 5th asa apungu asa asa kiqi lono apungu ilikeu küpünkha qhitsakelo Kronu ye aghili mqo vilo amlo akükümsü kuchou tsü no ilima sa ke ipi eno Midan Kilonser khu Nagaland Olympic Association loghi alakha mpeu shiani keno paye state akhalo aghilimi kuphu khakhe no thoku tsünikeu kimijilo ani ipi. Azala bidi ghili hile kiptimi eno kiptimi no apkhu no ilikeu football eno totimi no au no ilikeu volleyball kukhu ilini ani eno Pfutsero Town lo asa chi khakhi lo kümtsü lono ilini ani ipi. Aye khano ghoshika ithulukeu ampe lhotsüni pungu pini akeu kikime küpüghü kholono kiphimiqo lo online kukukhu HIV, TB eno ajitsükeu blood donation hipaqo lo akukhu shikeu lo Kohima District qholo ighino asaxütsükeu küpüghü shisülu ipi. Tokulumqo lo hekimiye eno ashepe tsülu ipi. Kohima Pangtong Gregory Thojawile vecho tokulumqo toshe tsükeu tsüghi pikeu no kiphimiqo vecho aqo aho küxü lo akhoto no xükami shaji shou eno aküsü jeli lono putosu lunikeu lo kutubo eno akükümsü kivi tsükeu lo akishe tsüani ipi. Akukhu hipau lo Kohima District qholo akiphiki tsügho eno college tsügho kishepe no atsato HIV, TB shou, Paint Your Thoughts, Voice Your Thought, Film Your Thoughts hipaqo akholo külha küsa jenikeu küpüghü shilu ipi. Hino atughu shi thoghi Mokokchung lono alebo tikhetni Nagaland Guitar Festival shini ani ipi. Aküpüghü ye Mokokchung lo pekthi akimi gholo Music Task Force eno Arts eno Nagami alekhivemiqo ishi kükha no kughusa ani ipi. Alebo tikhetni hile alebo atsa shi pekthimi qo vecho iqi kiphe tsükeu gholo küpütsa küsaje kilekeu doghilu nani. Alebo kigha eno shipe piye keu gholo alebo kighi guitar six string shoghi akukhu shini ani ipi. Nagaland lo COVID küsü ighino anile 18 michiphelu keu kükha kelo itehi state lo aküsü 611,659 lo ikughuva ipi, eno anile toku aküsü lono viliva ipi. Kümtsü kükha kelo aküsü lono 257,702 viliva eno 661 no thiva eno itehi sa akemi 255 ani ipi. India ghakhuno xüghili lakhi shi COVID-19 küsüvi ghapezü timi crore 100 lau tsüluvekeu lo All India Radio lapha ye ima süvetsü kemi shikipivimi nurses eno kütami itove kemi kümtsü lau ishiqo kümtsü lau akishe tsüani. Aghakhuno tokulu shi COVID küsüvi tsülve aghi pinamu Nagaland lo eno aye khala COVID küsü ye khoi kahave keu shimpe tighenguno inia keqo kümtsü vilo khunoqo no küsüvi ghapezü khoi sümphikeno sülve penike pithiani eno kütami ghi kuphutsü no sülve pelo tiqhetini gholo kilo akhoto no sükshonyepa küthü aki kukho pukeu ado ado lo feet 6 qhena ngonikeu ishiqo eno mithela küxü lhoaye papel penike pitsani. Asütsa kiteqo kishakhaveghi aküza za ghutla kipidetsüni. Aghakhu ye tokulu xeghili lakhi shi COVID-19 küsüvi ghapezü doses crore 100 tsülva ipi. Aghakhu akha gholo khaghi Nagaland ghi ishi zakhemi loga huthulukeu tsala pini ani. Deputy Media Influencer Y Patton Vecho zakhemi kunoqo no duty lo akelono thivekeno gihukeu tsani ipi. Rajya Sabha MP KG Kenye no pikeu no technology laga kholo thuku eno kuchou küxü laghi shi khekulupu kutomo ani ke ipi. Itehi nongu no